Николай Катановтың адынын Қақас Хазын университетіндегі наука библиотекасының пөпөліндер өнінде олы курстардағы студенттер база аспиранты шөшелер. Оларға диплом доғыстарына керек материаларыны мұнды көріп алыр жақсы оңдайлар пиршче. История наукаларының кандидаты доцент Елена Мамышева мұнды дек ода бұл пары бұтша. Бүйінгі күнгі шеттірі олы де асханық неміз монографиялар паза наука статьяларын чарқызғары бұсқан. Шоқтері керек аға әсізілі тоқсыр пазарында шақсы қабысшы Маргарита Ивандаева. ХГУ-ның мемлетекізінде ол шибіргі шыл тоқыт бар ер. Оларның 15 жылын өн библиограф болып. Үрні мәстетіздің ұчоны Елена Мамышева паза өн библиограф Маргарита Ивандаеваның қады бірге шындызғары бұсқанар. Ол Востоктағы Стенджи коммунистер университетінде 1921-1936 жылырды үгірінген қақас шындыңар. Піз 32 қызының биографиясын бұ книгаға кергі біз. 8 қызы неме шарға кірген, бірде бір олары шоқ болған, но совет үлгізі тұзында оларыны прай репрессияға неме подвергілі. Ученыйлар бұ теманы олыңыны талып албаннар. Былтыр олар Россияның гуманитарный наукалар чындызының грантық Марина Андық проектінің сықынар. Құты болғанда доғысты бастанар. Ақпанды тоғынғы біз архивтарды, аның Москвада, анды тоғынып, келгі біз Красноярскты тоғынғы біз. Маргарита Ивандаеваның справочниктер сығарында опыды ұлуғы. Бүгінгі күнде ол 12 қандық книганың авторы болша. Анаңар ученыйлардың қады нанеме өрініп аларға аға ұлуғы тұзы болша. История Хакасии в лицах деп оларның Елена Мамышеваның қады темен чындызы шүсілі экземпляры шарықы сыққан. Сағым ғатысқа ол прайт әрітіліп барған. Абаканды библиотекаларға пирскі біз алды, асқысты, аршан алза пирскі біз. Анан Елена Петровна еще Киргизия апарс ысқын андар. Чемынан Елена Мамышеваның Маргарита Ивандаева тұқтирығы сағын мен жылар. Олар эстезиялы тоқыстарын амда ұзардырға бөкіншелер. Пысақчы біз может бұл справочникті қығырып, бұл кізлерінің туғанары пысер айланып, кізлерінің биографияларын уламуқ толдыра, найтолдыра едіп зөбіз. Сағым история наукаларының кандидаты Елена Мамышева Хакасияның 1930 жылады тоғының кізлерінің атарын аяндыры тоқысының айқысша. Архивтерді материалы расханақтар. Аныңар ученыйға жоқ тарханға кірген чоның тоғынарын тілерге келсе.